¡Brum! Ahora el cochecito va rapidito. ¡Pi, pi, pi! Do something to make me laugh! ¡Fat Trumpet! Ah! No! Not the pit of dancing babies and goop! Ah! Hola amiguitos, bienvenidos nuevamente a mi cocina, que es maravillosa. El día de hoy vamos a hacer un postre muy delicioso que es plátano con cajeta. Los ingredientes que van a necesitar son un plátano, un cuchillo, pero que sea de estos de plástico para que no se vayan a cortar, la cajeta, un platito y un tenedor. Amiguitos, vamos a empezar a quitar la cáscara del plátano. Así, esto es muy fácil para poderlo partir. Entonces vas a necesitar el plato para ir partiendo en rodajitas este plátano. Así, muy lentamente con este cuchillo que no tiene filo, que es de plástico. Claro que obviamente ustedes siempre lo tienen que hacer supervisados de un adulto. Así. Lo siguiente que tienen que hacer es acomodar así los plátanos para que se vea más bonita su presentación. Y ahora sí, vamos a poner la cajeta. Poner la cajeta así. Y ¡listo! Tenemos nuestro delicioso postre de plátano con cajeta. ¿Cómo ven? ¿Les gustó esta receta? Espero que les haya gustado esta deliciosa receta que es un postre de plátano con cajeta. Pues bueno amiguitos, yo los invito a que esperen nuevas recetas con su amiga Chris Melody. Suscríbanse a mi canal dándole clic al botón rojo y también lo pueden ver por el canal de Remix Kids. Nos vemos en la próxima. Bye bye, besos. Hola, soy Chris Melody. No te olvides de suscribirte a Remix Kids para que recibas información de todos nuestros contenidos.